nebikora tari boigo 2027 ase bali twatakire nga ntobasabe chikura mogocha kuligireria omonto oranyara kubakorera egasi nebitinda atebanga omojumbe oregete kora gasi lakini rende kila siasa nebwate upinganizi tari boigo ideologies can be different abora nyore kerengera limbwate gocha gukora 2027 yokera abekia mono kubwekiaye abantu baramanye nino mwekarasta tari boigo kabere siasa yogochwekaransi abanginanse geti kubasera nere inga nere kogora twachora abaraya babe abo pastor atema abate baigo oh yes nainche tinda atema ngatiro chikowekaransi semba ikende lakini naigure sawa yawa nomba tebiga tegerere egere nkuri siasa iyo nenda kwa twachora bari yababe lakini rende tigabari nabo bakoreki banyare kwa abantu abangina baitege ntobari tari boigo yankore ngo tebaiga 2027 it is a different ball game altogether asenge nyo NGNC watakire kobeka barai echoki tari boigo mwaramba andamana senge batakete president ya colleagues president nanja akareta opposition together with the government one gas negenderete tikatoruwanirere abantu betu banyoro amagendelo balenga batakete university ejamanga gaiga mwenzi motakete gongo sabanga the president ingochere next week on Monday mojumbe no akare toko mo saberanya alo sabe university jamanga rojinero legeti ya tomo sabere anyare kurwe mkwana endate benga abantu bamanga basabire university asa ya mange na make ngoke kairuka nga kurru eyobisi tokate abanga nere tigara akoraki tigara arakura lakini ngateba iga engoke yengo yetale robo chuti tebasa koiruke tigamage na kago kuba ekiagera amayali onsi twasabire tabancho baminto wikaya kore nando mweshimiwa ngaita kogotebiga njetini kona kogotiga ngochoganye 2027 ngancha gokora engakiye na yorobisi epare kurungote mumwamu gochapaka ngenyi etware lirubi epare nero ye inogeti babo Timothy Bosire nero ye inogeti babo Shadrach Mose otaro chibuya naye narali mobusia batebanga una mokungu matebi ba ulimbange mba urete tarali mwancho miaka agategana agatera tatwara nkwano tata notore nande nono mumuroyo mintonde nere gachageti akarro musbati tokurwanira na gisairo nere aganza kumumerera amate lakini bono ntata komotebinga ase bono iga ekiagera gisairo nero le serikali ya kitutu masaba nande rende muna ruta tebetenga is making a broad based government ere UDR na NODM ono ros broad based kitutu masaba motoro oserie njeno pinzani ngotigara nakoba irioringa abantu baminto bakitutu masaba oikabakore ruki oikabakore rwegasi nkorengo tebaiga nonya bikondo bigosanyi maino mole miole mugondo burende mwanya musekoragora keraire elio tocha gwe itingo tangoli mbaba chance otina kongani rukengu maiko mwana bubwa yatinda itikoenda maiko mbunge ndageta koenda moko ngaga gichimba ba buyamono keronare gocha nanyore keranga chibu nate abakongo ikenke ndoro mwana yo minto mutigere tinyeri amali mo wancha gaki mutigere nyasa abaseseni so take charge abantu baminto abagirango baminto kalibo satokolera kero mwana abantu baiti bakolera ntofire tinga kange university yakobera kuno kuko gani wai naonekera twarenga matanga yo musabu kigo ari magombe sira no twarenge no muchiko ishimiwa seneta no ari
tukamubori na kibami onye inu mwanya ode getarike ko mwanya ode na itumanga bya sub county mware guturutereke abagirango bamintu bara ntura abantu abamo tole saige yemo ikugunyamira county asari mogo to seriwe asari ko baseriwe ntura abantu abamo aganda akarakwo nonya abantu baitu bakorera bamintu genda motebe yako baririre mono bona uratwara bakungu babiri omenye bo mukungu oyomo abana bamba okweho usebona abantu baitu abana bamba okweho naibati korusise komoko genda ebintu abantu bamijira ki digaba ngitu na bamintu. It is not by chance tora, it is just God given motorengereri ekyo omoiso omogusi na ene kunade Timothy agenda lakini bali bantu ba Timothy baranda kitomontegerere bya sana mwaro ne metandao bagote baga ODM you can represent them ODM injaso sentetie abagusi ngekanyole birugo omwagara ira tu akonyire ngera keba kwa omugetutu kende osomo busike kende nanto bakagera Timothy bakagera lera kwa East Africa omwana oraira akagenda nege gyaje tu tukabona ki akirende konyora Timothy ono rori ne anya Timothy ataga na kama debi na ki ODM was formed by LDP and the Kenya Social Congress. Those are the parties that gave back to ODM as a movement. At Moina, I could get in it, Gracia Paramata, and Yogora. Toga para Rogoro. About the Vaito, our Mura. In the Social Congress, there was a movement, and to Randall Kennedy.